Por otro lado, cuando queremos hacernos los dormidos, fingimos que roncamos. Pero este simple acto resulta incómodo para los que están cerca. Incluso puede ser también una alarma de que algo no está bien. Fiorentina Campos nos ha preparado una investigación sobre algo tan cotidiano como molesto: los ronquidos. Veamos. Para muchas personas, escuchar este sonido es sinónimo de incomodidad. Los ronquidos son una condición relativamente común entre los adultos. Un estudio ha revelado que el 40% de la población masculina emite este sonido cuando duerme y un 20% en las mujeres. Pero, ¿qué opina la población salvadoreña sobre este tema? Yo digo que el ronquido ya es pienso de que ya lo trae uno quizás. ¿Y usted ronca, señora? Pues yo sí. También. Me despiertan los ronquidos. ¿Propios ronquidos? Sí, me despiertan. ¿Les parece esta situación molesta? Depende. Si es muy fuerte, sí. Bueno, es algo normal, pero muchas veces. ¿Y se han preguntado ustedes qué causa esta situación? No sé. Algo en la nariz, no sé, algo. Según sé, son problemas como respiratorios. Creo que es problema de salud. Y pues es falta de oxígeno. Y yo lo que entiendo que es problema de aquí de la tráquea. Para los especialistas, el ronquido es un síntoma o una señal de que algo no va bien en nuestro organismo o en nuestro estilo de vida. Así nos confirmó la doctora Virginia Romero, especialista en medicina biológica. El problema es cuando esto ya interfiere con nuestro día a día. Cuando nuestra vía respiratoria está relajada, pasa el aire y provoca el sonido del ronquido. Entonces, lo que nosotros hacemos con las terapias alternativas es fortalecer la vía respiratoria. Es cuando nosotros tenemos debilitados los pulmones. Sabemos que para la persona que emite el sonido es imposible controlarlo. Por eso existen métodos e incluso tratamientos médicos para disminuirlo. Pueden colocar placas como las de brucismo, ¿verdad? Que son como carillas, o en el caso de la medicina alternativa, nosotros hacemos terapia con acupuntura. Bueno, y para muchas personas los ronquidos son normales, pero esto no es así. Vamos a conocer ahora uno de los tratamientos especiales para evitar que esto se convierta en un problema. Recomendado porque para las personas que roncan, a veces para las otras personas que estamos a la par es como molestia porque cuesta dormir, cuesta conciliar el sueño. Aparte de eso queda como miedito que a veces se puedan ahogar o algo así. Algunas de las razones de este problema son la posición para dormir, el consumo de alcohol, la ingesta de alimentos antes de dormir y los problemas nasales. Si usted tiene alguno de estos hábitos, problemas de salud o le han dicho que ronca al dormir, es recomendable que consulte a un médico para evitar una consecuencia, ya que los expertos llaman a los ronquidos como una muerte lenta. Con imágenes de Santiago Hernández, Fiorentina Campos, Noticias 4 Visión.